ngasi yai karaba ingin tagi ni pani pamit ke senmit anong kema pukul tabung pamalam di tusi to yai karaba apa nungai wena pamit kene batiman kun hakit pugani ke kun pulang ulus sida mengang yek salai tu sida tabung yumin kun di rehna pai mun sanu tabung kumi yogi lamba sidiraba kita maru kita lipaki ising samapun mengadil kiba kita di lain lihat ki pai lidaba Timurkoba, Lupasigi, Vice President, Secretary, Amadi Matam Sang, the President, Biramba, with the Hikutram, Raina Biramba, and Sidraba Zasna, Yaman Muhakukai from the Lerang in Kiba, Hawaii Audrus and Waxan, Basin, Selepati, Amanga, Tunjikiba, Asikatan, Perus, Mangari, Suvayai, Perun Sida, Mali, Tevan Pan, the Holy Bible, Munusang Adi, Unpang Pai Punamaka, Yaman Punda. Lerang lihum tamjaba asigumba yai perkurun mesida ete merup ete lipaki han digi sanidru lakpa ko glisat ko machat laikidraba ete merupi allaman sing taupubir masing laikidabagi ko awa pungkur pasile hundu mitta hek pangkur tu lakpa digi machat adu masi mesida laikidwa zaimu matam sangna mahiloi sungda udoidru labidamba Gaibumu sigi awal pungkuk togi tramusi pentumusila pangkuk sabani lengbiraktiba allaman mak mesti diruki mati degi dasna audio di mesti muruki te lipaki segeti den ubiriba amomsa serang gordena koi goza sina mimutamda pangkuk piramba adugumba mesti muruki damakta mesti inat ki damakta Jumba, Marup Thulaki ada Apok Single Pantuk Piramba Yam and Sizaba, Pagasi, Samda, Kai Nujam Zabulina, by Maribangan, Secretary, Amomsa Serengotina, Pinamika, Rumjeri, Yangwan Begi, Mayol Sublava, Hambal Pambil Takta Lingshin Biriba. Tengban bagi mapu ipuro yapu puguhan matuda kurumjari loina na lamdam lamlen la sibu kombiri ba lain thau lain biani busu kurumjari loina na lengbirli ba irai baksa al lamal maroma pa isa aina khwai ki busu mitei maruki mai kai dagi noluk so se halibungo si yam nangalingai matam dagi hauduna Mitei Marup ki Thoram Thoda Kiada Mata Chitana Yajarapa Halibumo Mani Halibumo se So Lishimasmapani Pumangada Mitegi Achauba Awonba Ano Mayonama Puruk Nabahonavada Achauba Thodang Lobi Kiva Mitei Maruki Ahalaman Singh Adugum Lava Imalona Sake, Imalona Sonjage, Imalona Tabak Tauram Kudimak Pangtoksage Haiduna, Haijarugi Damakta, Adugumba Matamadugi Ningto Lengagna, Adugum Ningto Lengag Adugi, Lining Yoba Hindu Samazagi Yoba, Vaishnavism Yoba Dugumba, Authority Yoba Dugumba Brahma Sabana, Into Pikiba, Haiba Mioshing. Haiba miyosing ado lepang miyamga sunga sannaba yade samin thaminaba yade haiduna inthok pikiba social boycott to pikiba dugomba ahan kunthai pa ladugi manungda yaukiba ahal libungo nongthomam gauro haiba halibungo kai khunda jarba sige masai bungo halni adugum loba ahal libungo sina mapa bungi khudung matung induna Yam Nangalingai Matam Dagi Hoduna, Midai Thoram Thoda Gad Saru Jaruba Alamani, Mang Hanbalam the Mase, Midai Maru Midai Levak Shaglapu Matamda, Azo Thodang Lokiba, Mingo in the Panjarabadairam the Masida, Pokiba Libungo, Nong Tombom Nara, Nasi Midai Yellow Mayek Haidana, Midai Mayeki Haidana, Tia Shin Tongan Nilibase, Adugal Bahal Laduna.
미시나 운남 마루 사라가 이하나 미테이 메예 가이비도 시니 하이나 부독기바 아두고마 알리붕어 도 나랄 하이비붕어 알리붕어 도기 마쿠라 마사 마수시니 아두나 남담바세 미테이 마루 사갈락부 마tamda 소모 서룩야키바 알라만기 윤팜 각다니 로이나나 알리붕어세 yam nangalingi matam yang kan matam gi gomengi BAPT adu kolomba awang posabam government high school gi oja oiramba amadi matam sangna oja gi thabak gi pothar ba matungda matam sangna english ki board of secondary education examiner ma oina matam sang thau sujaramba halamani loinana lamdam masigi sakho thorang kya da su saru kya jaba loinana lamdam masigi luang bupoi budu thawal lukisu president hoiduna leibak miyam gi thau sujara ko halamani mitei gini mu hairagedi sangma ko wanaidana het chenjara kiba thabak thorong khurimak amat sithakiba tithaba lekhidaba aduguma halamani halibungo sina lekhidaba se mitei gi oiba khwaidege so mangjaba mani haina mitei murum thamoi songa tengthajari loinana imung manungi awabadasu akoina saruk yajari loinana halibungo asina thabak thoram kaya chatharakpa matamda aikhoina mahaka lamjing lamtak makhada thabak thoram kaya pangthok minabani aikhoina halibungo se thengtharaba matamda midai marukui asangma maru ma oibatan natana midai marukui central council gi asang mallo yama oiduna thabak sujara paduna mathang pham kaya para paduna president ni thau pubirami ikui kuidana adubo awabade hakchang pangal sondharapana akhoi ge matam sang loina bangam da hokre masigi matam da loram dai pusi gi mikup khara da so midai maruki bokto agloi advisor ma oiduna lamuk narbo midai miyambu asumba mayo lamada lamjing lamtak namidamukta chen songduna laipaki mafam kaya sin thuna sasaramba adugumba halamani halibungo na ngasi laikhidabagi asigulamba mangani subagi laihun tengban bagi mapui bungo gi mafamda yaura lagjaraga anawa mapong langola mapong namagi adugumba yai pharaba mangani laihul tambanwida sida mitei marupna mikup kuntrai thoi khakta mahal siginamakta awab phongdok banasi tuminna liaptuna le awab phongdok minasi haiduna mitei marumna nolokna haijari ai puri tembal mapuri